Miya ka nang bahasa toni kasa. Abi nang sai miang ton tin ta. Sai miang tang bo ton khamba. Nin chere boys busung kha. 16 বছর 16 বছর. Gani ne oro je sala phai tong kha. 21 Bin para boro. আসাম Bung tamo. সুহেল Suhel da burma. Kaham te haina hai lamsoko ani senelo angkai takokte bukuk chong tini kaisa haina hai ang kok sanan hima phakya tamni hinke tini kaisa sin borok ni bisingono haina hai tini lasia tei asuk jorotike wan suma krei nijini bwsajak no se asuk jorotike tini Puni bosoni borok bai tini Chamri Tisajak nogo sobui bwsajak no toni ririka abo black kan lasi maisita jini ang sanamo sungo norok khanai makana nogui makana tei ang je borok no sanamo sungo je Chamri Bwpha tini je oino bosoni borok no tini bini nogo bini nijer ni sajak no asuk lasia khusia khlaiye saga wan suma kari khlaiye tini bo nogo sobui toni rimani Chamri Tisajak tini Omorsosukya tini asuk khasiano balai khano bok to kanya ko yoblang to bo Kai chung kai thong ma ke mane tonna ni kuno ain no tor tong. abo tang sai miya Sai miya ka nang bahasa toni kasa. abi nang sai miang ton tin ta खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया Are morazat nang sai semanya ka lasina la rengklana ha mai Kubun dopha na blasa ingke tamni sai mai yang nang sanang asuk ke de bukka ang nijini sajana buni bosong rok bai tini mo hai ki nijini noga asuk lasia khusia kari nang sobui ton makha ang ni bakle belai khana lasi kha takhokte buhuk song nai negradi je nai tongnai nugui tongnai rok norok bwskang rok mo hai tangjak baidi takhokte buhuk song ang norno kasarno musungo tamni ke mo belai khana lasi mai sisa tini social media o already nuk bai kha jotono tini tamung nai tini bini sajak asuk sarai sikontia tini tongjamani tini bono porashuna khlaiye tini tonina nangmani bo tini sai simanya pho asuk khlaiye gada asuk khlaida gada tini baga suno jotono no hambai.